Eesti ja Soome meedias on lahvatanud skandaal siseminister Mart Helme väljaütlemise pärast Soome uue peaministri suunal. Raadiosaates Räägime asjast kritiseeris Helme teravalt Soome peaministrit Sanna Marinit ning viitas, et punased tahavad üldse Soome riiki likvideerida. Helme tuletas saates meelde Vladimir Lenini ütlust, et igast köögitüdrukust võib saada minister. Nüüd me siis näeme, kuidas ühest müüjatüdrukust on saanud peaminister ja kuidas seal mõnestki teisest tänavaaktivistist ning harimatust inimesest on saanud valitsuse liige, sõnas siseminister. Küsime õigusteadlaselt Igor Gräzinilt, kas minister võib endale seesugust sõnakasutust lubada või peab valitsusliige nii-öelda 24/7 väljenduma vastavalt oma positsioonile. Tere! Tere. Sellele küsimus on selles mõttes raske vastata, et meil on Eesti poliitilises süsteemis on üks endeemiline, ehk nagu Päär ütles, ravimatu viga sees, millega keegi ole tegelenud. Ja meie süsteemi viga seisneb selles, et meil võib juhtuda, tähendab hea küll, kui Soomes võib müüjatüdrukus saada peaminister, siis meil on asi hullem. Meil on see, et meil võib partei juhist saada minister. Ehk teiste sõnadega, see on krooniline viga, partei juht, partei esimes ei tohi mitte mingil juhul olla valitsuses, kui ta just ei ole peaminister. Nii et igasugused muud ministrid tuleb sealt ümbert, neid ei tohi teha. See viga oli natukene sees ka Ansipi valitsuses, aga siin oli veel üks selline moment. On teine põhimõte, et valitsuse välispoliitilistest asjadest tohivad rääkida ainult Eestis 2,5 inimest. Esiteks peaminister, teiseks välisminister ja siis natukene ka president. Ja ongi kõik. Tähendab, olgu see siis põllumajandusminister või kommunaalminister või keskkonnaminister, nii edasi, Eesti Vabariigi valitsuse kui terviku nimel rääkida ei tohi. Ja kui meil nüüd need kaks viga sees on, siis võibki niisugune asi juhtuda, nagu ta juhtus. Sest kui nii tegelikult mõtlema hakata, mida see Mart Helme siis nii väga ikkagi ütles. Esiteks, Lenin on tõsi. See, et soomlastel on olnud väga pikk periood sellist vasakpoolset poliitikat alates punase Helsingi aegadest 1918, kuni nüüd lõpuni välja, tuletame meelde Kekkonen Paasikiv, eks ole Vene suunaline, see sõbralik asi. Tähendab, soomlastel on see probleem alati olnud. Alles hiljuti nagu läks asi paremaks siis, kui põlis soomlased võimule said. Ja selles mõttes ütleme, tavalisel poliitikul või tavalisel inimesel, ütleme sinul või minul, öelda midagi samasugust, so what? Võib-olla me hindame midagi valesti, võib-olla me saame asjast valesti aru. Aga kui isegi Soome ajakirjanikud ise ütlevad, et ei saa öelda, et päris, et Helme siin kuskil eksis. Nii et jama koht ei ole mitte see, mis ta ütles ja mis ta tegi, vaid see, et ta on valitsuse liige. No Soome kasutas seda väljaütlemist muidugi ka osaliselt positiivselt ära. Neil oli haridusminister, kui ma ei eksi, kes ütles, et sellest peaski saama Soome riigi loosung, et meil võib saada müüjast minister. Absoluutselt. Ja see ongi kift. Ja minu arvates see, kui hästi soomlased sellele reageerisid, see ongi kift tegelikult. Eks ole, nad ju ei vihastanud. Oligi tore. Ja läheb see aeg mööda ja läheb see tänane paanika mööda, kus... Ja hakkavadki asjad normaalselt laabuma. Ma tuletan meelde, et see oli Taavi Rõivas muide. Ja Ilves, kui oli see, et meil oli vaos põgenike maja läks põlema või midagi. No püha jumal, seda hüsteerikat, mis siis oli. Et eestlased, mis nad kõik pahad on ja kuidas me hakkame nüüd igasuguseid uusi pagulasi siia tooma ja nii edasi. No kes enam mäletab? Mida keegi ei mäleta? Täpselt samamoodi. Ütles, oleks pidanud ütlemata jätma. No see uudis on täna minu arust teinud sellise 360 graadise sellise käigu, kus kõigepealt minister ütles, siis soomlane ja soomlased reageerisid, siis reageeris opositsioon, siis reageeris peaminister, reageeris president ja lõppkokkuvõttes oli Helme valmis ütlema, et valitsus võib laguneda, tema ei vabanda. Tema koalitsioonikaaslased ja ka parteikaaslane ütlesid, et valitsus ei lagune, koalitsioon jääb püsima ja nüüd lõppkokkuvõttes Helme veel isegi vabandas. Et kas see on nagu tema poolt selline taktika, et ta viskab mingisuguse sõna õhku ja ta saab selle kajastuse tegelikult, mis hoiab teda pildis? No ma ei arva, tähendab, mõnikord niimoodi tehakse ja tehaksegi. Ma arvan, et praegu lihtsalt läks kogemata, läks asi vussi. Aga muidugi, okei, vabandas, väga hea. Aga nüüd ma arvan, et nüüd on järgmine küsimus, mis ta ei öelda tahtis?
tähendab, kui ta ütles midagi ja pärast seda selle ütlemise pärast vabandas, siis millal nüüd see õige sõnum on? See vabandamine on õige sõnum või oli õige sõnum see, mis ta ütles? Minu arvates, et see asi keeras praegu kogu selle asjanduse. Noh, vussi läheb meil päev kaks mööda, tulevad jõulud peale. Ma arvan, et keegi nii väga ei mäletagi, aga igal juhul oli see sõike koomiline plõksakas. Vaata, kuidas edasi elama jääb. Kas võib öelda, et EKRE ei ole enda opositsiooni rollist veel päris välja tulnud, et nad ei oska käituda siis valitsus erakonnana? No jah, kindlasti, aga see puudutab mitte ainult neid. Ma arvan, et keskerakonnal on mingisugused probleemid ja noh, Isama on osanud välja tulla, aga noh, niimoodi, et te pole näha ega kuulda. Tähendab, keegi ei teagi, et see Isama kunagi olnud on. Ma arvan, et jah, aga ma kordan veel kord, et küsimus ei ole, tähendab see samasugune pahasti ütlemine võib juhtuda kellega iganes. Aga me ei pööra sellele tähelepanu sellisel juhul, kui näiteks noh, EKRE esimees võt ütles sellise lause. Noh, so what? See on, nemad peavad klaarima oma suhteid põlissoomlastega, kes on kas põlissoomlased solvused või ente muide solvused. Nii et see peab seal olema. Aga nüüd ütleme sellel tasemel, et noh, mis peaminister ja veel siseminister või mis siseminister, see ei ole tõeliselt nii tähtis. Kas sellel hirmul on põhjust, et see kuidagi kahjustas Eesti ja Soome suhteid? Kui soomlastel vähegi mõistust peas on, siis loomulikult mitte. Sellepärast, et nende jaoks oli see tõepoolest see kompliment ja nii edasi. Ja võt, siin on nüüd täiesti tõsiselt üks tähelepanek. Soome ajaloos on väga pikk aega, 25-26 aastast alates kuni suhteliselt praeguse ajani, on olnud kindel, siuke pro-sotsialistlik ja väga suures osas venemeelne, noh, siuke suur poliitika, mille ohvriks oleme ka meie olnud, aga soomlased veel enam. Aga võibolla see ei olegi nii paha, kui keegi tänavalt või sealt nurga tagant tuli seal Mart Helme ja tuletas neile selle asja meelde, sest mul on siukene tunne, et väga mitmed Soome, ütleme, professorid ja ajaloolased ja publitsistid ja nii edasi, pärast seda, kui see plaks ära käis, siis saaks mõtla, oh sa kurat, aga Helme tabas ju mingisugust meie õrna kohta, kas me oleme selle ära unustanud või ei, kas või arvestades praegu Soome-Vene poliitikat ja nii edasi, mis... Noh, ta meile muidugi ei meeldi, aga ta on tegelikult ka Soomele paha. Ja kui sa hakkad viisakalt sellest rääkima, ega nad siis suurt ei kuule, aga võibolla noh, nüüd jõudis midagi kohal. Selle skandaaliga kaasnes veel üks väga tore nähtus. Nimelt kõik võimalikud kuulsed ja kummalised inimesed sotsiaalmeedias hakkasid meenutama enda esimest päris töökohta. Ja see peale ma tahaks küsida, Igor Gräzin, mis oli teie kõige esimene töökoht? Esimene ja mitte töökoht, vaid see lepinguline koht oli, kui ma olin 14-aastane, oli nii imelikusega, ei ole, see oli Eesti Raadio. Kus ma hakkasin lugusid tegema, väga tahtsin teha, ja hakkasin lugusid tegema laste hommikusaatele ja siis venekeelsele ühele selle uudiste saate moodi asjale. Nii et minu esimene töökoht palga ja rahaga oli 14. eluaastal Eesti Raadios Kreutzwaldi tänaval. Nii et müüjast ministriks ei saa? Ei saa. Aitäh, Igor Gräzin, selle kommentaari eest.